n tmaziɣt, ddula n tmurt n Lezzayer tugi, ula tugi ad tɛiwen neɣ ad tefk akkagi afud-agi i wigad iqeddcen, wagi d awezɣi, wagi d awezɣi. Aɛiwen neɣ aseddu n lecɣal neɣ aseqɛed neɣ awenneɛ n tutlayt n tmaziɣt, ur nerǧa ara lqanun n tedrimt n 2018. Aselway n tegduda yessekcem-itt di tmendawt d tutlayt taɣelnawt, yerra-tt s lǧiwab akken iwata lḥal, d tutlayt tunṣibt. Yewwi-d fell-aneɣ i wakken-nni ad nkemmel wa neqdec di tegnatin n telwit, i wakken imusnawen ad ssiwḍen akken-nni ad gerrzen, ad wenɛen leqdic-agi ɣef tutlayt n tmaziɣt. Ass-agi, taneɣlaft n ttrebga, yal aseggas d imyaten, d imyaten gad yesselmaden tutlayt n tmaziɣt i ikeččmen ar uɣerbaz azzayri, ama d amenzu, d wis sin, neɣ d wis tlata. Di tesdawit, seg ulac ass-agi, lḥemdullah, tasdawit di tmurt n Lezzayer tessufuɣ-d, yeɛni, leslak imeqqranen deg uḥric-agi n tutlayt n tmaziɣt. Aneɣlaf n yidles, tafaska, ireṣṣa leqdic-agi akken iwenneɛ, u yettɛawan i unegmu-ines, tafaska usalu n tmaziɣt di lwilaya n Tizi Uzzu, tafaska n tmedyazt tutlayt n tmaziɣt di lwilaya n Ilizi, tafaska n ccna n tmaziɣt di lwilaya n Tamenrasat, tafaska umezgun s tutlayt n tmaziɣt di Batna, d acu i ixeddem, yettɛawan aṭas n tdukliwin i ixeddmen di tutlayt n tmaziɣt, akked waṭas inaẓuren, ama di ccna, neɣ di tmedyazt, neɣ deg usaru, neɣ deg yidles, i yettɛawan. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.